gente, bienvenidos. El día de hoy vamos a ir a acampar con mis panas. Este soy yo antes de tomar alcohol. Antes de ir de camping. Sí. How we doing, man? We're doing good. Hell yeah. Just chilling. You ready Setting to... this shit up. Hell yeah. ¿Qué onda? Hoy estamos aquí acampando en Gran Mesa, Colorado. Estamos poniendo las casas de acampar, estamos poniendo las carpas. Hey, encontramos un buen lugar. Hay aún bastante nieve, pero encontramos este lugar abierto cerca del lago para pescar y para meternos, tal vez, porque sí está un poco fresco, para meternos en la lancha inflable también. Ahí está el lago. Pueden ver esas áreas que están cubiertas aún de nieve. Pero en sí la temperatura está bastante bien. No hay tanta gente aquí, entonces podemos tener la música y nuestra ambiente. Estuvieron hot dogs con tocino. Vamos a tener que ir a hacer un poco de lumberjackism. Ponte los lentes. Pinche noche. Ese güey está más seco, güey. No quiero quebrarla, güey. Este camarada. Mira, este güey se va a quebrar, güey. Agarrarla y no ocupa ni pinche. ¡A la madre! Las carnitas, güey. Las carnitas. Sí, güey. Oh my goodness. Ah, este es el... Acá está mejor. Oye, cálmense, guys. Cálmense. Nice. Dile a Miguelito. Miguelito. Ya para última, güey. Se lo déjame para que lo quebre, güey. No sé. Ahí se hace. Está mojado esa madre. A ver. Acá está más pesado. Ricky, mira. Mira. Eso, pero hay que tratar de... Eso, Ricky. Arriba, hasta arriba. No, ya. Valió madre. Le pegué bien, güey, pero se abrió. Aquí vamos a tumbar este árbol. Y está seco como está parado. Sí. Y ese... Listo, pues ya agarramos algo de leña. Ya acá los compas partieron alguna leña. ¡Ah! ¿Qué es eso? Ya hasta aquí tenemos a la persona que quebró la hacha. El El Edgar la quebró, pero pues ya me tocó a mí. Sí, le tocó a la última. Ay, madre, vamos a darle un pinche. Grábame. Vamos. ¡Pum! Ahorita que estamos ahí abajo buscando leña, se escuchó un rugido de un lado y de otro lado se escuchan como unos aullidos. Y también cuando Luis le regresó el aullido, volvió a aullar. Y al menos como lo que yo he escuchado en algunos podcasts y otros videos sobre el pie grande, pues eso es lo que pasa. Si le pegas a un árbol y te lo regresan, posiblemente sea un pie grande. Igual los aullidos también son cosas que hacen en pie grande. Vamos a esperar si podemos capturar alguna actividad en la noche. Listo, pues ya recolectamos leña. Vamos a partirla aquí. Me cansé.
bajamos un poquito acá a este lugar donde está más despejado. Ellos están acá arriba. Pero estamos viendo aquí abajo porque los baños están cerrados. Entonces vamos a tener que hacer aquí las necesidades. Estoy buscando un buen lugar. La vista pues no decepciona. Aquí está muy chido. Ahora sea así la naturaleza. Entonces no lo sé. Estoy pensando que tal vez ahí o algo así. Creo que está ahí algo paranoico de que alguien me vaya a ver, pero en realidad no hay mucha gente aquí donde estamos. Sí, todo salió bien. Pero bueno, pienso que voy a tomar un momento para apreciar esta vista, para apreciar este silencio. Lo único que escuchamos aquí son las aves, de repente uno que otro grito. Hace rato se escuchaban como... No sé si lo alcanzan a escuchar. Al parecer es un castor el que está haciendo ese sonido. Puede ser un ave. Pero hace rato se escuchaba un pájaro carpintero. Voy a dejar que disfruten un poco del paisaje. Ya estoy en la lancha, familia, pescando, y hasta ahora está bien, la verdad. Esta es la primera vez que remo solo, incluso los remo solos, porque normalmente pues estoy con mi novia aquí. Estaba un poquito más difícil de lo que pensé. Bueno, no difícil, sino me tomó un minuto acostumbrarme a usar los dos al mismo tiempo, y pues está muy chido. Ahorita les enseño la vista. Sí, está muy tranquilo aquí el lago, la verdad. Está muy chido. Espera que aquí alcanzo. Sí, ahí están los chicos. Los chicos del coro están pescando. Saludos para Corámaro. Estamos pasando un tiempo. Gran Mesa, este es solo uno de los creo que 200 lagos que hay aquí arriba en esta meseta. ¿Cómo se llama? Se me olvidó el chaleco salvavidas. Pero pues no pasa nada. Aquí le damos. Más cuando recién entré sí me quise paniquear un poco porque no les sabía a estos remos. Y pues aquí se me que nomás 2 personas saben nadar. Yo también sé nadar pues, pero nunca sabes. No sé cómo está aquí profundo. Y pues también he escuchado muchas historias. No estoy sugestionado ni nada, pero he escuchado muchas historias del Pie Grande. Entonces quisiera poner atención a los ruidos. Realmente no lo quisiera ver ni está cerca. Se cayó la señora. Hubiera tomado una siesta aquí, pero no quisiera despertar y estar allá hasta la otra orilla. Algo que sí quisiera que tuviera era, no sé, como un colchoncito aquí detrás para poderme acostar. Bueno, para poderme sentar. Porque ahorita así como estoy, pues no está muy, no está muy cómodo. Y pues sí. Siento que tal vez se me acomodara de esta parte. Porque aquí está más inflado. Y acá pues es la parte trasera. Tal vez estaría un poquito más cómodo, pero pues ya estamos aquí. No pasa nada. Pero sí, por ley debería de traer mis salvavidas, pero se me olvidó en la camioneta. Pero no lo sé, de verdad, esto es como bien tranquilizante estar aquí flotando en medio del agua. ¿Quién sigue? No, gracias. Está más fácil entre 2. Sí, ay, sí es cierto. ¿Te metió el agua? Poquilla en una que le di reversa, muy duro. Mira que estaba subiendo, Sí. Listo, ya llegamos a tierra firme. Estaba un poco difícil porque el viento estaba empujándonos hacia el medio y hacia el medio.
Pero ahí llegamos, ya aquí los chicos agarraron la cena. Ya Miguel nos está cocinando, ahorita le enseñamos el resultado. Gracias a Dios agarramos 10. 10, gracias a Dios. Pero cada uno pues. Sí, Fueron un total de 60 pescados. sí, chance tengamos que regalarle unos a la gente que está acá sin comer. Pero ya, se logró. Esa es la Gold, ¿no? La otra, ¿cómo se llama? La café. Listo, ya cocinamos los pescaditos. Ya comimos. Se nos un olvidó rato. grabar. Se nos olvidó grabar esa parte. Vamos a caminar un ratillo para ver qué más hay por acá. Ya vimos un castor y vimos un águila ¿Real? calva No, sí. de Estados Unidos. Ahorita estamos en una caminata. Para allá está chido, ahorita a ver si el Ricky les graba. Sí, vamos a ver qué encontramos por acá. Trae una navaja, Efra, más que la ahorita no la dejé. trae. Traemos Bear Spray. Bear spray. Traes un osito. Y el Ricky ahorita andaba allá en esas aguas, hasta allá. Ahí en el medio ya no me podía salir. Andamos cansados. Sí, Estamos cansado. soleados. Con Pero sí, ahí pendiente del canal. El Monte 667. el Monte 667, gameplays y vlogs. Y también próximamente Una colaboración. colaboración con mi compita Efra. Su canal. Puro Instagram. Instagram está como Efra Efraín Herrera. Efraín Herrera 21. 21. Pero sí. Acá ahorita está pescando este camarada, nuestro vecino. Y nuestro vecino de ahí, el campamento, se acaba de comprometer ayer. Nos llevó un poco de carnada porque sus perros le comieron la carnada a Efra. Ah, no. Vamos a tener que regresar porque hay mucha nieve para subir para allá. Estamos usando Crocs y Crocs los dos. sandalias. Va a estar un poco sas más tarde porque es cuando va a querer salir la fauna. Osos, lobos, ardillas. Luego el Ricky nomás trajo una cobijita ahí chiquita, va a pasar frío. O sea, tiene que quedar conmigo. Afortunadamente cabemos los dos. Afortunadamente. Lo bueno que no vino su lady y no va a estar celosa. No está Tal vez celosa. vea este vlog. Si lo ve, digo, si le recuerda a Ricky, es porque lo vio todo. Hasta el minuto, este minuto. Si no lo vio, no va a saber lo que pasó. Esta ahí va a estar. Es cuestión de eso. Es cuestión de que vean todo el video, gente. Sí. Ya he estado viendo ahí las analíticas y he visto que no se quedan hasta el final. Lo de- No se crean. porque al final siempre viene lo bueno. De verdad, a veces hay unos edits bien chingones al final y se los han estado perdiendo. Pero bueno, ahorita lo que va a seguir va a ser darles un tour de la... De la mansión nos vamos a quedar ahorita. Pues ahí estén pendientes para los gameplays de Minecraft, tal vez. Se venga una colaboración si dejan muchos likes y comentan Minecraft. Sabremos que quieren esa colaboración. Oh, yeah, buddy. Look at this. Nice. Y el presidente se come este picho y vistecito. ¿Y cómo le hace? Nice. Que chille. Que chille el sartén. Déjate los sabores. El chef. Pues no sé si sea bruja o no, pero pues supuestamente eso es lo que... Una vez que estábamos en México, te llevaba para la parte de arriba, güey. Y por todo Enrique pasabas Sí, un caminito, güey. Y andábamos para aquel lado, para arriba, güey. Y de repente, güey, miramos una luz, güey. Y ya se cuenta, apenas se estaba oscureciendo. Hoy llegó la hora de dormir. Vamos a dar un tour del cuarto.
Aquí está un colchón. Otro. La cama de Efra. Está mi humilde camita. El suelo, ya me empezaron cobija y una de esta bolsa para dormir. Si vamos a dormir hoy. Ya se va a quedar Miguelito. Se puso más frío, entonces unas personas se van a quedar en la camioneta. Se va a quemar y se va a quedar en su camioneta. Esto es para dormir. En el sleeping bag. Los que estamos arquitos a ti. No creo, güey. Y con una cobija debajo. Una cobija más delgada. Listo, ya amaneció, son las 6 de la mañana. Aquí podemos ver el amanecer, está muy bonito. Está muy frío también. Ayer sí se logró dormir. Pero batallamos algo. Esto aquí estamos recién levantados, como estamos bien hinchados, porque sí estaba caliente de el cuerpo, pero como lo que sobresalía pues de la cara y la cabeza, pues sí me pegaba el frío en la noche. Pues me prestaron COVID y todo, pero sí está frío, está muy frío acá arriba. No, tú tienes que comprar eso, pues, pero sí, no, pues. Hasta aquí los chicos listos para ir a pescar. Día 2. Día 2. ¿Cuántos agarramos hoy? Ayer agarramos 14. 14, esperamos que agarrar algo para el almuerzo. Tenemos aquí las lombrices. Hasta Jimmy, Edgar, Manis. Ustedes depende del lonche de hoy, chicos. Hay que agarrar. Sí, aquí está. Sí. ¿Dónde están? Venga su madre. ¿Cuánto la agarraba? Aquí vamos de nuevo a meternos al lago. Esta vez no olvidé el chaleco salvavidas. Ahorita voy a aprovechar que el agua está calmada para disfrutar sin tener que estar remando para que no me lleve. Buenos días, alegría. Vamos a empezar a hacer el almuerzo. Como que nada, vamos a lavarnos las manos porque ya fuimos a pescar. Agarramos unos 5 pescaditos nada más. Vamos a hacer un huevito con salchicha, chorizo en barras, y vamos a ponerle un poquito de tocino también. No tenemos que poner más leña porque ya se apagó.
pues ya se terminó el día de hoy. Vamos a volver a casa. Ya recogimos aquí todo. Todo estuvo chido. Muy pronto espero llegar a casa y editar el video y todo, subirlo para que lo vean, para que lo apoyen, para que den like, suscriban, lo compartan si les gustó. Este va a ser el primer vlog en el canal. Y próximamente se viene un gameplay de Minecraft con Efra. Pues sí, eso que hasta aquí lo dejamos. Aquí dejamos el video. Nos estamos viendo. No olviden comentar qué les gustó, qué les pareció interesante. Cualquier cosa, el chiste que comenten, le dan like y compartan. Gracias. Nos vemos a la próxima.